Мубарек Рамазан айының сонки күнлеріне аман-аман якынлашамыз. Ярым адамызда өткерілген ифтарларны зиярет етмеге девам етеміз. Бүгін біздің тақымымыз Қарасу базар районының Қабурчақ көйінде болуна. Это мечеть Джума Джами, главное достояние жителей села Қабурчақ. Ее строительство началось в 2017 году. Раньше местные мусульмане использовали как ибадет-хане одно из помещений в здании сельсовета. В 2020 году завершилось строительство новой мечети. Позже минарета и помещения для омовения. Вот уже 5 лет у мусульман есть возможность совершать здесь пятничную и праздничные молитвы. Особенно людно здесь сейчас, в дни священного месяца Рамадан, когда на коллективные разговения и намазы собираются взрослые и дети. Muratov ilimdar bize müracaat etti, işte istegen var koyunuzda cami kuracağım diye. Son biz hazır toprağımız vardı ama neçindir sonuna Selsovet reisinden gelişip burayı aldılar. Koy adamlarımız pek faal çok iştirak ettiler, yardım ettiler. Minaretini işte bana anda yazılgan da Abilvapov Edem, o da bir iş adamıydı bizde. Cami kuruldu, Allah'a şükür ezanlar okulı, ibadetler yapılı, ифтарлар да yapılı. Коллективные разговения местные мусульмане сейчас проводят в самой мечети, так как строительство ифтархане еще не начато. İftarlarımızı camimizin içinde yapmak mecburiyetindemiz çünkü havalar soğuk oldu. Yaz vakitlerinde biz dışarıda yapaydık ama şimdiki vakitte endi soğuk insanlar üşümesin deyip camimizde yapamız iftarlarımızı ve yer kısıtlı olganı için biz camimizde bir gün akaylarga, ikinci gün apaylarga yapamız. Yani ayrılık olsun deyip ve karışıklık olmasın deyip. Çünkü insanlarımız çok, iftarga gelgen insan en az 120-130 kişi kele. Cemaatimiz büyükleşe çünkü ballarımız da osmeler yani oza tutalar keleler sağ olsunlar. Вечернее разговение традиционно началось с молитвы. Также был совершен коллективный намаз. После гостей ждали вкусные угощения, плов, выпечка, сладости и фрукты. Каждый ифтар в новой мечети для местных жителей – это событие, объединяющее, дающее возможность прочувствовать праздничную атмосферу особенного месяца Рамадан. Evet, kuanamız. Çünkü her taraftan faydalı bu Ramazan ayı. Sağlıkka da fayda, halkın birleştire, adetlerimizi unutturmayı. Ana ballar kele, bak, oynayıp kuturalar ama camiye gelmeye utanmaylar. Мне нравится этот месяц, потому что люди в нем становятся лучше, люди держат пост. Я сам держу пост второй год. İşte insanlar beraber işte 3-4 kişi olup iftar yaparlar. Pek yaxşı ola, Allah razı olsun onlardan. Mına biz de vesile olamız ballarımızga, cemaatimizga birleşip ve beraber işte teravih namazga kalamız. 88 yıldan beri yaşayım. Allah kısmet etse bu vakti böyle iftarlar şeyler olmaz ya da bizim camimiz küçük bir odanın içindeydi. Öyle iftarlar şeyler yapmaz ya da Allah'a şükür buna 5 yıldan beri bunda cami kurdular. Buna koyumuz yaxşı, mabet hepsi ballar buna birleşip deteyler. İftarları geçirip bakaylar. Çok sağ olsunlar.